You don't fake being a good person. You cannot fake to be a good person. Definitely, you go finally show your real color. The patriarch Ebubedike, Yul Edochie papa, Papa Pete Edochie, e don come cry, drop complain for our beautiful royal Queen May based on Agadi na my baby character. Hey, my people, my people. If there is any other way wey the papa never try make Queen May just to think that, ah, Yul Edochie really needs am. Papa Pete don use the whole ways wey e know now. E don go cry for Queen May one more time. Say he dey regret everything. Make Queen May please listen to am. Make Queen May no talk anything. Say he wants to say what it is in his mind. After all, Queen May has been doing everything wey she want based on she and Yul Edochie divorce. So please, make Queen May no talk anything. Make she just give him an hearing ear. Say Agadi na my baby dey torment Yul Edochie too much. Say he dey very surprised how Queen May no dey once in a while dey even dey ask how Yul Edochie, because him as the papa, he believes that even though Queen May wan divorce Yul, at least she suppose to dey think about old time sake. She fit just dey like this, wan know how Yul Edochie dey do. Make she know say Yul go ever love am o. My son Yul go ever love you. My people, my people, yawa don gas. Yawa don finish gas for Beraga industry. This one, e really shock Queen May herself. As the patriarch open mouth, e come dey cry up, dey pour everything out in a way that it shows so much compassion and inside internal pain inside him. My people, I wan greet all of una first according to una time, place and location that you watch our contents, our videos. Na Jesse Queen be this. Thank you for your love, your support and your prayers for Queen May. Trust me, they go a long way. Please don't relent, continue doing so. And please like, share and subscribe and drop your comment down in the comment section. It is super duper important to on your notification bell as well. My people, my people, like I said, the patriarch, e come dey lay heavy complaint for Judy Austin to Queen May. Im tell Queen May how Agadi na my baby, she enter inside Yul Edochie life being an angel. Say before he could say Jack Robinson, say Agadi na my baby don carry belle. Say Queen May no abi, Queen May no dey answer am o. Queen May no dey answer the patriarch. As im come talk say yes, he know say Queen May, she no go ever ever forgive Yul Edochie permanently. Say that thing go always dey inside your Queen May because it is not an easy something as human beings. But he wan make Queen May know say, ah, this one wey Queen May just tighten up, e no good o, e no good. My people, make una hear wetin wey Papa Pete Edochie dey talk o. Say Queen May, she over tighten up. Say he no even know say Queen May heart, e go come to an extent wey she no go even wan send again for his son Yul Edochie, nothing, nothing. Na like that the patriarch come tell Queen May say, anywhere wey your papa dey, e dey see you divorcing your husband. You ma dey divorce your marriage, your blessed sacramented marriage. I am very sure say your papa, e go dey very sad because I know him. He is my friend. He was a very good friend of mine. He has always advocated for you to be in the hands of a beautiful and very, very reliable family like us. May Edochie, which place wey we do you wrong? Na so the patriarch dey ask Queen May. Say forget, put Yul Edochie own aside. But which one of us do you wrong? I believe say for the sake of your beloved papa, wey e really like your husband, e take your husband as his son, May, I believe say you for even think about that. Forgive your husband. At least do that for your papa. Your papa was always a traditional man. He was my friend, you know. He had the same beliefs that I also believe based on marriage and familyhood. So now, as you come outside say you wan divorce am, you no dey think say anywhere wey your papa dey, dey see all these things, he no go dey happy, he go dey sad. He go dey ask himself, "My daughter, you can do it in another way, but don't leave your husband." My people, na this one wey the patriarch come dey tell Queen May as he enter through the via say he wan lay complaint of Judy Austin to Queen May o. Hey! Then he come enter one time, dey chip in, wan let Queen May know say any place wey Queen May papa dey, as he don kpai, he go dey see all these things from above, go dey sad. Say why Queen May no use another way, just try to work on her marriage, just try to see how solutions can be taken and not to divorce. May Edochie, remember, divorce has never been a solution. In our traditional Igbo land, we no know wetin na divorce to just get a solution for a marriage. We have always believed that women are strong in nature. Women can hold and subdue and stand the hands of time. Any tribulation, any storm, we believe say when you marry, you dey strong to stand any temptation. May, you can think about it. I am talking to you. Don't look at me as a father-in-law. I am talking to you in the angle of a matured veteran old man wey don see so many things in life. May, I dey tell you today, my people, na the one wey Papa Pete Edochie dey tell Queen May o. Hey! Papa Pete Edochie came with the script well, well written. The patriarch came with a script so well designed. He come dey tell Queen May say, these words wey I dey tell you, you may not get anybody to advise you anymore like this. But I want to advise you as a daughter, as a child that I really love in my family. You know say I no dey play with you. I wan advise you say there are so many ways, I have told you before, wey you fit take resolve this matter. No be only for you to divorce and cut it straight. No be like that, May. Remember our roots, your roots. As a traditional Igbo woman, we have so many beliefs. And you know what, May? Na so Papa Pete dey tell Queen May. Marriage for us is a sacred commitment. Na one thing wey we dey take so, so strong. May Edochie, nwam, please think about it. Make you think about am. I believe say you can do so many things to amend the situation. I no talk say y'all, May, dem say Queen May one time, e no dey talk again. So Papa Pete come dey feel say Queen May, maybe Queen May don hang phone sef. Hey! He come dey call am. Na him Queen May come say, "Daddy, I dey here. I dey listen to you. But daddy, you know say," he say, "No, listen to me. Listen to me. I no talk say I dey side my son. Oh, no. I am not siding him. But I am seeing the future. I want to see this your marriage in the next 20 years still strong and waxing so, so, so strong. I wan look at the future and see you still in my family. All these things I can tell you, believe me or not, they are temptations." Hey, na so the patriarch dey tell our Queen May o. If I come to tell you how many things people wey I know they don pass through, you go even know say your own na change, your own na just scratch wey their own dey. At least we are talking about one woman here. At times, e be say the man don belle more than 20 women, 10 women, and different, different. May, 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 my daughter. Na so dem say, Papa Pete Edochie dey tell Queen May, "May, my daughter, listen to me. Shey you dey hear wetin I dey talk? Okay, na no." Hey, my people. Queen May come dey tell Papa Pete Edochie say, he don hear everything wey Papa Pete dey talk. Say, make he remember say, y'all, he did so many things wey he no suppose to do. And at this time now, Papa Pete, Daddy, know say I no go lie you, you no be another person. But the love and feeling wey I get before for your son as my husband, e don kpai. I no dey feel anything again for Yul Edochie. I can see him today and just see him as a stranger. So I don think at this point in time, I no go just fake it, I no go just deceive myself. Papa Pet no gree to listen to that side. My people, dem say Papa Pet tell am say, hey, make una hear. And you know how many women dey marry without loving their husband? Hey, you know how many women dem dey marry every day without being in love to their husband? But with time, the love will come again. It will come back, may. Una don born pikin. That love will come back because it has been solidly built. Na one foundation wey you and your husband una don do. So if you are telling me that you don't have love again for your husband, I can tell you for free that even when I marry my wife, hey, my people, dem say na so Papa Pete Edochie talk o, I no too love am. Na my papa go find wife for me, when come talk say you must marry now, it is time for you to marry. Im come make everything, we come marry. So if you are telling me that you no love your husband, I understand you. I no dey angry with you. It happens. Now see me, me and my wife, we dey. We have come to love each other, understand and complement each other. So it can happen, but please, May, nwam, nwam biko, nwam. Na so dem say Papa Pete the patriarch come dey tell Queen May so many things concerning marriage. Say no be one, no be two, no be three. Temptations from different different angles. If Queen May want, im go start to dey list different different families and the ones wey him ma he witness with him own eye, korokoro eye, both in the industry and outside the industry. Say make May no use this time now think say, ah, it is well, every time im go be like this. It will come to a time, May, when you fit sit down like this, say, ah, after all, it was not all that deep o. Quite sure our son kpai, but then maybe I forgive am another chance. My people, there is nothing wey Papa Pete Edochie no tell Queen May. There is nothing wey Papa Pete Edochie no try to make Queen May see different angles, how she can still work on her marriage. Say the time e never too late. As a matter of fact, Papa Pete now promised Queen May that he will be in charge to help build up that marriage. Say make Queen May just give it a second chance. Say im dey give Queen May his 100% assurance say he go just make sure say that marriage come back to how im be. He will build it up with Queen May, help everything to be like normal. But make Queen May know say all these things dey happen in every family, but in different ways, in different angles. So her own happen like this, no be say im go happen and people no go fit get solution. No, there is still a solution to it, May. I dey tell you as a veteran person wey don see so many things in life, I can assure you that there is still solution. May, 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 wetin wey you dey talk? Make I hear from you. Na your husband o. Oh, Digi, na your husband. Na your husband, May. Is your husband. I am very much sure say your papa, wey na my very good friend, anywhere wey im dey, im no dey happy, im go dey sad. Im go dey sad because im go dey feel say you could have handled this matter in a different way and not facing the divorce angle. May, shey you know say your papa and I, we really, really understood each other because we believe the same things. That was why it was so easy for you and Yul to get married, because we knew that both of you were meant for each other. My people, my people, hey, hey, hey. Na the one wey Ebubedike Okonkwo in Things Fall Apart, im come outside, come dey explain Queen May. Dey tell am so many things so that Queen May, my people, she go just think twice, because according to the patriarch, it is not too late. Hey God, man wey come dey call Queen May to complain about her garden wine baby. So im dey chip everything for Queen May. Im get say, I must convince Queen May. I must convince May Edochie. I must convince Mary. Hey, hey, hey. I still can do it. I still can work over this marriage. E never too late. My people, Papa Pete talk, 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 talk. Me, I was surprised. I say, wetin wey Queen May talk? Queen May dem say, wetin wey im tell the patriarch? She come even have to cough, do make Papa Pete Edochie come pause. Na im tell am say, Daddy, as things dey now, I know say you ma, you dey think about me and about your son coming back as a normal daddy. I know say na that thing wey you dey think. But I don tell you say I no love am again. Be say I no love am again. And there is no way I will work on a marriage that there is no love. This one no be kind of marriage wey we are starting from the beginning. We don marry before. Yul Edochie, he don do wetin wey him do. I don comot love wey him dey. And that time, I no fit bring back that love. Remember say my son kpai. I am still crying till tomorrow. I go still dey cry for my son. And you know wetin wey your son do during that period, and many things again wey I no wan take mouth dey mention. But I believe say you are coming from a good angle. Na so Queen May dey tell am o. Una dey see Queen May, this woman na educated woman o. He tell Queen May, Papa Pete say, I believe you are coming from a good angle, fully knowing inside her say the patriarch no be am o, but she no ever. She come dey tell the patriarch say, because you are coming from a good angle, you really, really want our good. But you know one thing, this matter, e don go to a long way. Allow make we divorce. If tomorrow we will have to come back, let future tell. But for now, let us part our different ways. Papa Pete, my people dem say, he tell Queen May say make Queen May just cool down and think everything wey he tell am. He know say it is not yet late. Make Queen May cool down and think everything, while Queen May had to tell him that right now, Daddy, I don hear all the side wey you don talk, but you see one thing, I get somewhere to go. If I no go am now, I go miss this meeting, and the next one go. He say, okay, fine, my daughter. Okay, fine. We don talk finish. I will be expecting your feedback. Uwo, uwo, nwam, uwo. Dem say so Papa Pete Edochie o. E dey pet Queen May. E dey pet am for phone. Dey pet am. Make Queen May cool down. Make Queen May do what? Make him talk something wey e go benefit Yul in the marriage side. My people, make una talk una own point of view. What do you guys think? At this point, what una dey think? Make una talk am. If una wan make Queen May go back to Yul, for me, it's a no-no. But still, I know that some people will still be saying that maybe, maybe. I wan hear from you guys down in the comment section. Queen May don tell Papa Pete Edochie everything. He don comot. There is no love again. And once there is no love, there is no love. My people, I go draw my curtains here. I go rest my case here. Na Jesse Queen be this. I'll be back in a jiffy. Please like, share, and subscribe and drop your comment. Thank you so much.